Meunurot tanyoe, boh geuteupeue, boh geukalon, boh peuduli, boh hana, geutanyoe tetap yakin bahwasanya Allah itu sedang melihat kita, memperhatikan kita. Beugét akhlak tanyoe. Kon cuman gét mantong akhlak tanyoe, tapi na nilai keikhlasan karena Allah Taala. Nyan berarti ihsan. Meunyoe idéh kiban beugét idéh. "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam tara, walakinnallaha yara." Beribadahlah kamu seolah-olah kamu melihat Allah. Hah? Beribadahlah kamu seolah-olah kamu melihat Allah. Fa in lam tara, maka jika kamu tidak melihat Allah, walakinnallaha yara. Tetapi yakinlah kamu, Allah itu melihat kan? Allah sedang memperhatikan kamu. Nyan ihsan. Beugét, beugét kiban? Beugét. Peue na iktikeuet nyoe. Beugleh iktikeuet nyoe. Ha, nyan berarti berbaik, ya kan? Berbaik cinta rasa. Beugét iktikeuet tanyoe. Serta tulus ikhlas tanyoe kepada Allah Taala. Nyan makna ihsan. Arti jih peue nan? Boh geuteupeue lé Allah Taala, boh hana, meunurot tanyoe. Mana mungkin hana geuteupeue, kan? Meunurot tanyoe, boh geuteupeue, boh geukalon, boh peuduli, boh hana, geutanyoe tetap yakin bahwasanya Allah itu sedang melihat kita, memperhatikan kita. Lagèe nyan. Bak ureueng chik tanyoe lagèe nyan cit. Ihsan juga kita kepada orang tua, wa bil walidaini ihsana. Ihsan cit tanyoe bak ureueng chik tanyoe. Peu kheueh mak tanyoe, yah tanyoe, geuteupeue tanyoe teungoh beuet, peue hana geuteupeue, hana peureulèe teupeue ureueng chik tanyoe. Penting tanyoe tetap tabeuet. Tetap tanyoe berbaik serta tulus cinta rasa kita, ya kan, kepada orang tua kita. Ikhlas tanyoe melaksanakan perintah ureueng chik tanyoe. Nyan makna ihsan kepada orang tua. Peu kheueh mak tanyoe mantong na, peu kheueh mak tanyoe hana lé, tetap tanyoe sama berbaktinya kepada kedua orang tua kita. Nyan makna ihsan kita kepada kedua orang tua kita. Nah, peu kheueh geuteupeue lé gurèe tanyoe, peu kheueh hana geuteupeue lé gurèe tanyoe, tetap kita melakukan apa yang diperintahkan oleh guru kita. Lagèe Nek Abu Geumbaro, Abu Babu Salam. Almarhum. Gobnyan watèe peurintah lé gurèe nyoe, tanyoe gotong royong nyoe. Gotong royong nyoe. Awak laén bah hana gurèe meuakai. Duek inoe, duek udeh. Meubatok gurèe keureuja lom, gobnyan hana. Hana peureulèe teupeue gurèe kalon lôn peue hana kalon, peurintah gurèe geupeubuet bandum nyan. Dari phôn kon keureuja sampai selesai. Hana meuakai. Nyan ihsan kita kepada guru kita. Sehingga gobnyan geujok kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ini dia. Abu Ibrahim Woyla. Bah punya peugah di kalon nyoe. Gobnyan watèe beuet gobnyan, ya kan? Geucuba lé gurèe gobnyan. Ya kan? Geutik bukan peulintik, peue peulintik, peunitik. 100 neuk. Geutik lam naleueng. Geuyue peutepak 100 neuk nyan. Han geuwèh gobnyan, meunyoe gohlom habéh 100 neuk. Awaknyan lahé lam mita, awak laén. Ya, na. Nah, kalon nyoe. Tapi lagèe nyan lah. Tapi hana malém ya. Tapi dubnan geujok keuramat lé Allah Subhanahu wa Taala. Kelebihan. Nah, mau keu makna ihsan beuna. Berarti berbaik cinta rasa serta tulus ikhlas kita kepada Allah Taala. Nyoe keuh makna ihsan kita kepada Allah. Nah, boh, geutanyoe pokok jih tateupeue geutanyoe Allah pasti kalon tanyoe. Masalah kalon hana kalon nyan ka urusan tanyoe. Nyang tateupeue Allah melihat kita. Tapi geutanyoe cit tugaih tanyoe berbakti kepada kedua orang tua. Persoalan orang tua tahu atau tidak, nyan lain persoalan. Na mak, na adék, na kak, han, pi Keudeh lôn tugaih lôn, lôn ngon mak lôn kon tugaih lôn ngon bang ngon adik lôn. Adek keudeh hana peue lé, bah lôn, bah lôn nyan ureueng chik lôn. Nyoe kah keuteupeu nyan ureueng chik, berarti kah ureueng chik lagèe. Geutanyoe ka hana mantong na bang, keupeue lôn man. Mantong na adek, keupeue lôn, hana peue lé adek, hana peue lé aduen, tanyoe kiban. Kita tetap berbuat baik kepada kedua orang. Hana peue lé teupeue bang tanyoe hana dong mak tanyoe, adek tanyoe hana pandai dong mak tanyoe, hana peue lé teupeue nyan. Nyang peue lé teupeue tanyoe berbakti kita kepada kedua orang tu. Adak jeuet cit meutanyoe, weh bang, weh adek, mak nyan bah lôn urôh, dak jeuet lagèe nyan. Bah toh dau lagèe nyan. Ada. Berarti kalau berbakti lom kepada kedua orang tua. Nyoe keuh makna berbakti kepada kedua orang tua. Ha, tanyoe ban sakét mak tanyoe, ka jak tu nyoe, nyoe na péng, jak sewa goe. Artinya bukan kita yang urus orang tua, orang lain kita upah, kita upahkan dia. Hana tahu cit keudroe nyoe. Lé mak tanyoe ngon nyan droe guru tanyoe. Hana geupeu-upah bak goe. Ha, tapi tanyoe tapeu-upah. Pakon peu-upah? Jijik kita kepada orang tua, jijik kita kepada kedua orang tua kita. Ha, nyoe keuh berarti kita belum termasuk anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Hana lom ihsan tanyoe bak ureueng chik kah, ureueng chik tanyoe. Ucit beusama lé tanyoe. Watèe na ureueng chik tanyoe, watèe hana lé ka meuninggai ureueng chik tanyoe, sama kita berbakti kepada kedua orang tua. Na pernah geupeusan, "Neuk, meunyoe hana lé mak singoh, adek kah lagèe nyoe." Sama, na mak hana mak, sama kita. Tetap kita itu mengurus seperti apa diamanahkan oleh orang tua kita. Hana peureulèe keu geuteupeue lé mak tanyoe. Penting tugas kita berbakti kepada kedua orang tua. Itanyoe bah apa ni mak tan lé, yah tan lé, tahu tak lah. Ya kan? Hampir lagi ha. Nyoe keuh makna kita berbakti kita kepada kedua, ihsan kita maksudnya, ihsan kita kepada kedua orang tua kita. Nyan nan ilèe.